Sungsaro single nograi famasi nograle sratan bagasi o sungsano bupru yakare thango abo kewa saimeya je sungno sunamai sungno taknai bo simino saimono sung o sungsano bupru yakara klai. Hi friends, nam sunongno anjengala. Friends, dinini bidika omosi. Sung jora gedegma rombui se nugui family short film ni bisingti abir deburma YouTube channel ni bisingti khoroksa aroni actress iba aroni de short film khainai gurungjuk bukhuk Bina Jamatia sung bini acting rok sung jora gedengma romui nugui phayo YouTube channel lo short film bisingti phiaba o sungsaro sungle nograi phaimani ba o sungsaro sung takdino yakar thangna nango. Sung kwbangma social media bising sung nugui mankha Bina Jamatia tei bini logi song mal khungbai thutayui bike accident goi o sungsano gwnui no yakari thaka. Bongni je kalimung panda wngmani bisingsi dugyako haifano sungsaro sung nograi phaimani ba nograle molbrungni bagaya eba kusung kusung bagaya abo srapjani bagasi o sungsarno bukhuknui no eba hiksaino yakari thangna nangka umor ingya swka belai kheno kha khamani koktoma omo hairo tamni ke belai no jorai jorao eba umor kisao no o sungsarno yakari thangna nangka buma buphani slai swka belai kheno kha khamani kok amsuk sung bongni acting nugui phaimani bini tongmung bini kok samung sung abro nugui phaimani tabu aboro mokolo sinang nugui phayo amsuk khlaiui muitu mano je bini acting khlailangmani belai kheno kha khamjak ani bo amu saimiya atkasa ani je WhatsApp ni friend list nukha status o Bina Jamatia bike accident ni thika hinai aboni pore bwsai no tiyani khunaka lokhan detail nahaka abo bo Bina Jamatia hingkai paithago sawi mankha abir debormani YouTube channel o samung khlainai belai no acting kwrung phia akok mano khnawi ang asuk khlaiui dukhu nangka abo amsuk khini saimaliya tamni hingke omo hai acting kwrung rok asuk nugui tongmani atkisa tabuk kwrui kha o sungsaro tei rutuk phanchi manliya hingkai bwkha tamjani hayungo abo niji nokni borok wngna nangya abo bongni acting nukha hingkai mane muitu mano abo hai kha khlaio no okok mano khnawi belai kheno kha khamjago hinai tei tamo khlainai o sungsaro sungle srapjani bagui phaimani ba eko buphruni yakarma thong buphr tamungo kebo silangya abo hai khlaino Bina Jamatia bo bini saibai kwrui o sungsarno yakari thangka belai no kha khamani koktoma omo hairo. Dear friends, kha khlai norok o koktoma khnawi belai kheno dukhu najakhana hinai sung bini bagui kaithakthan surinai chukna hawa thangui kaham wngui thun bini phola kaitham thani yasakjak thun hinai jotono hambai.